יעצט האלט מען די גמרא דף כ"ב עמוד א', הני מוריקאי, אפאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש סליחות sponsor רבי צבי יהודה פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זייער זישע בן רבי משה אירי עליו השלום. so די גמרא האט דערמאנט זאכן וואס די גויים טוען מלאכות אין א פעלד שבת, חול המועד, פאר א איד, פארשידענע אישוס וואס קענען צוקומען. now, לאמיר קלאר מאכן אפאר יסודות. אויב א גוי איז, ס'דא א איסור פון אמירה לעכו"ם. זאגן פאר א גוי צו טון א מלאכה פאר דיר, דאס טאר מען נישט טון, ס'איז זיכער אסור. אבער ס'דא נאך א נקודה אין אמירה לעכו"ם which is known as שליחות. דאס הייסט, בשבת טוסט, דו רעדסט גארנישט מיט אים אין שבת, אבער ער גייט צו דיין געשעפט אזוי ווי יעדן טאג פון די וואך און ער ארבעט on your behalf, איז דא א איסור פון שליחות, דער שליח ארבעט פאר דיר אין שבת, that's א issue. שליחו של אדם כמותו, ממילא מדרבנן איז עס אסור אלץ חילול שבת. וועט איינער פרעגן, אונז ווייסן נאך איין שליחות לעכו"ם, וואס איז suddenly געשען וואס האבן א issue מיט שליחות? שרייבט שוין די שלחן ערוך הרב אז לחומרא שליחות לדבר עבירה, פיין, אבער דאך דו טוסט עס נישט, why is according to you, okay, דו רעדסט דאך וועגן א גוי, אבער לחומרא זאגט זאגט די שלחן ערוך הרב איז זיכער יא דא יא שליחות לעכו"ם, קומט אויס דו זינדיגסט אליינס מיט דעם וואס דיין שליח טוט פאר דיר א עבודה אין שבת. now, אויב די גוי איז דיין שותף און נישט דיין ארבעטארער, so אבער מושכל ראשון וואלט מען געקענט זאגן it's not a problem, ער מעג אריינגיין אין זיין אפיס אין שבת האט גארנישט מיט דיר, ער ארבעט פאר זיך, why should it be a issue, imagine ווען דו האסט צוויי דירות בשותפות מיט א גוי, ער קען טון וואסערע עבירות ער וויל אין זיין דירה, ס'האט גארנישט מיט דיר געשעפט, ס'איז גארנישט מיט דיר איינגעלייגט, די זעלבע זאך מיט די ביזנעס. אבער ס'דא א אינטערסאנטע זאך וואס ווערט דא מתחדש אין די גמרא, אויב יעדן טאג אין די וואך גייט סיי די איד אריין אין געשעפט סיי די גוי אריין אין געשעפט, ביידע קומען ארבעטן, ביידע טראגן די אחריות, that's proof, די אחריות פון די עבודה ליגט אויף דיר יעדן טאג. now אויב דו גייסט נישט אריינקומען אין שבת, די גוי גייט יא אריינקומען און פירן דאס געשעפט, זונטאג קומט ער נישט אריין און דו קומסט יא אריין, דאס איז א סימן אז די גוי ארבעט on your behalf אין שבת as well, דו צאלסט אים צוריק, you're paying him back, מיט דעם וואס דו טוסט עס פאר אים אויף זונטאג. now דאס איז נישט, ס'איז נישט, טאמער דאס איז די שליחות פון די גוי פאר דיר אין שבת, that's a issue. פארוואס? because you doing pay back, it's one for one, די ער ארבעט שבת, די ארבעט זונטאג, ממילא that's a problem. די איינציגסטע וועג וויאזוי מען קען דאס avoid ן ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם, און לאמיר מדייק זיין, אויב פאר די שותפות הייבט זיך אן, מאכסטו א תנאי מיט אים, די אחריות פון שבת האט גארנישט מיט דיר, איז אפילו אויב די אחריות פון זונטאג ליגט נישט אויף אים, קומט אויס ב' ג' ד' ה', מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג פרייטאג, ליגט די אחריות אויף ביידע, שבת איז עס די גאנצע ביזנעס פון די גוי, ס'האט גארנישט מיט דיר, זונטאג איז עס די גאנצע ביזנעס פון די איד. so דערציילט די גמרא, הני מוריקאי, די מענטשן וואס האבן געדילט מיט saffron, saffron איז א spice, כ'האב נאכגעקוקט אביסל, א pound of saffron איז מסתמא די טייערסטע spice וואס איז דא, eighteen hundred to twenty three hundred dollars per pound. פארוואס איז עס אזוי טייער? ס'איז א hand picking process, ס'איז זייער א delicate process, ס'נעמט נאר דא א window פון אפאר וואכן א יאר וואס מ'קען עס טון, מ'נוצט עס פאר קטורת, מ'נוצט עס פאר medical זאכן, און די main זאך איז ס'מאכט אביסל פרייליך אויכעט, ממילא די cost איז very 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 high. so ס'איז געווען צוויי gardeners, די עובד כוכבים נקט בשבתא, ס'איז געווען א שותפות פון א איד מיט א גוי, די גוי האט געארבעט, he took it upon himself, ער גייט care נעמען פון די גארדן אויף שבת, וישראל בחד בשבתא, די איד גייט ארבעטן אויף זונטאג, זונטאג ארבעט דער איד אליינס, שבת ארבעט דער גוי אליינס. eventually האט אים איינער מעורר געווען, נא, there might be a issue with that, אתו לקמיה דרבא איז געקומען פרעגן רבא איז דער סדר מותר, איז ער okay? שרא להו, רבא האט עס מתיר געווען. איתיביה רבינא לרבא האט רבינא געפרעגט א קשיא צו רבא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ישראל ועובד כוכבים שקיבלו שדה בשותפות, א איד און א גוי האבן באקומען א שותפות'דיגע פעלד, דאס הייסט זיי זענען א אריס צוזאמען, דער איד מיט דער גוי ארבעטן צוזאמען פאר יענעם, זיי באקומען למחצה לשליש ולרביע, וואס גייט eventually צוטיילט ווערן צווישן דער איד און דער גוי. אויב אזוי זאגט די ברייתא, לא יאמר ישראל לעובד כוכבים, זאל דער איד נישט זאגן צום גוי, טול חלקך בשבת, דו ארבעט אויף שבת, you'll get paid פאר שבת, ואני בחול, איך וועל ארבעטן זונטאג. פארוואס? since they're equal שותפים א גאנצע וואך, ליגט די אחריות פון יעדן טאג אויף ביידע. ווען די גוי ארבעט אויף שבת איז כאילו ער ארבעט בשליחות fifty percent פאר די איד, קומט אויס ער ארבעט פאר די איד אין שבת it's a problem. דא ליגט די יסוד, ואם התנו מתחילה, אויב פאר זיי האבן agreed צו די שותפות האבן זיי געמאכט א deal אז די גוי גייט ארבעטן שבת די איד גייט ארבעטן זונטאג on his behalf, מותר איז עס מותר, ווייל די חלק פון שבת ליגט קיינמאל נישט, not even for a second אויף די איד, אויב אזוי איז ער נישט דיין שליח, דו ארבעט זונטאג און ער ארבעט שבת. now ואם באו לחשבון, אויב מען האט נישט געמאכט די תנאי פארדעם, נאר וואס דען, נאכדעם וואס מען האט געארבעט, ער האט געארבעט שבת און דער איד האט געארבעט זונטאג, זיי זעצן זיך אוועק נאך א יאר, מען נעמט צוזאמען די גאנצע תבואה, מען גייט מאכן חשבונות, גייט מען קוקן, קוקן אויף די ביכער, let's look at the clock and watch, ווי אזוי מען טשעקט אריין, וויפיל שבתים האסטו געארבעט, וויפיל זונטאגס האסטו געארבעט, דאמאלס אסור איז עס אסור, ווייל די שבתות איז געלעגן אויף ביידע. די פאקט אז דו מאכסט א חשבון means we're evening out Sunday מיט שבת. אויב אזוי האט ער געארבעט פאר דיר אין שבת איז עס אסור. די only way out שטייט בפירוש אין די ברייתא איז רבא האט מתיר געווען. די only way out איז נאר טאמער מען האט זיך אויסגענומען פארדעם נישט נאכדעם. עד כאן הברייתא. אבער מען זעט אין די ברייתא נישט אזוי ווי רבא'ס היתר פאר די gardeners פון פון די פון די saffron. די ברייתא לערנט אונז אויב האט מען זיך נישט אויסגענומען פארדעם you gonna have a problem. הייסט עס א ארבעט פאר די איד. אויב אזוי וויאזוי האט רבא מתיר געווען פאר די gardener צו ארבעטן מיט די גוי? דערציילט די גמרא, איכסיף, רבא האט זיך פארשעמט, he made a mistake, he wasn't, he admitted, listen, ער זאל טון, ער געפסקנט wrong. אבער די אייבערשטער היט זיינע חשוב'ע אידן, לסוף איגלאי מילתא צום סוף איז נתברר געווארן, דאיתנהו מעיקרא הוה, מען האט זיך בפירוש אויפגענומען, אויסגענומען פארדעם אז די גוי איז completely בעל הבית אויף שבת, די איד איז completely בעל הבית אויף זונטאג, ממילא it's not issue האט רבא איז נישט נכשל געווארן מיט דעם בכלל. אין שלחן ערוך ברענגט ער, וואס זאל א איד טון וואס איז נישט קיין תלמיד חכם, ער איז אריינגעפאלן, ער איז אריינגעגאנגען אין שותפות, ער האט נישט געמאכט קיין תנאי, און יעצט קומט די חבר זיי מעורר, אפשר טוסטו עפעס איז wrong, is there a way to fix it אדער נישט, מען האלט שוין אינמיטן די process, we're לאחר המעשה, we're six months in, וואס זאל מען יעצט טון? שרייבט די מחבר אז מען דארף מבטל זיין די שותפות completely, אנצוהייבן א נייע שותפות, מיט נייע מיט די תנאים און מען זאל זיך אויסנעמען פארדעם, טאמער די גוי וויל נישט ממשיך זיין, it's your loss, אזוי קען מען נישט ממשיך זיין, מען מוז זיך אויסנעמען פריער. און שולחן ערוך לייגט ער צו, אויב גייט די גוי אנקומען אבער זונטאג אויכעט, in other words sometimes איז ער נישט אזא שומר זונטאג, להבדיל, ער קומט אן זונטאג אמאל צו די ארבעט אויכעט, דאס ווייזט אז שבת איז נישט געווען בשליחות, אויב ער טראגט די אחריות פאר זונטאג אויכעט, that means ער טראגט אחריות א גאנצע וואך, די איד האט נישט קומט נישט אריין שבת, די איד ארבעט זונטאג און די גוי קומט אויכעט, אויב אזוי it's not one for one איז עס נישט קיין פראבלעם. now obviously טאמער איז א קלוגע גוי וועט עס נישט טון צופיל, פארוואס זאל ער ארבעטן 7 טעג א וואך און די גוי זעקס טעג און די איד 6 טעג א וואך, טאמער יא האסטו פארדינט, it's your win your gain, but that wouldn't be a issue. מען רעדט וועגן ארבעטן שבת, איין מוצאי שבת נאך די גרויסע לאנגע שלש סעודות ביים סאטמאר רב זכרונו לברכה איז אהיים געגאנגען, אין די waiting room איז געווען די קיוויאשדער רב, און אויך עפעס א משפחה א couple מיט צוויי מיט צוויי קינדער. so די סאטמאר רב געט א walk אריין אין די דירה, ער זעט ווער ס'איז דארט, און זאגט ער פאר די couple מיט די קינדער קומטס אריין ערשט. now it was very off, it was, it didn't sound right, ס'זיצט דא א עלטערע איד א רב, קיוויאשדער רב געווען א אנגעזעענער רב אין וויליאמסבורג, ער לאזט אריין א יונגע couple, it was very surprising. so ער געזעצן מיט זיי, געשמועסט מיט די couple, זיי זענען ארויסגעגאנגען, האט ער מסביר געווען פאר די קיוויאשדער רב האט ער געזאגט אזוי, זיי זענען מיינע קרובים, און זיי האבן א wine און liquor store אין האובאוקען ניו דזשערסי, און כ'האב זיי געטרייט מחזק צו זיין, מקרב זיין, זענען קרובים, אבער זיי זענען געווען אפענע שבת, כ'האב גערעדט צו זיי איינמאל נאכאמאל, זיי האבן מיר מסביר געווען אז די גוים ווערן געצאלט געווענליך פרייטאג נאכמיטאג, שבת צופרי די ערשטע זאך וואס מען טוט איז גייט מען קויפן די גוטע סחורה, טאמער גייט ער נישט זיין אפן שבת וועט ער גיין ערגעץ אנדערש, און once ער גייט ערגעץ אנדערש I'll lose my customers, איך וועל נישט קענען, איך וועל נישט קענען מאכן קיין פרנסה, און ממילא האט ער פארמאכט דאס, האט ער נישט געהאט קיין ברירה געווען אפן גאנץ שבת. ס'איז אדורכגעגאנגען א שטיק צייט שפעטער, 2 חדשים, און די couple איז נישט אנגעקומען. זיי פלעגן קומען יעדע פאר וואכן צום סאטמאר רב, ס'איז אדורך צוויי גאנצע חדשים זיי זענען נישט אנגעקומען. so די סאטמאר רב האט געקלערט, אזוי דערציילט די סאטמאר רב וועגן זיך, קען זיין זיי זענען געווען אויפגערעגט אויף מיר, זיי זענען געווארן באליידיגט, כ'האב זיי מיך געבעטן צו זיין פארמאכט, אבער למעשה האבן זיי דערציילט, זיי זענען געגאנגען אויף א tour, זיי זענען געגאנגען צו פראנקרייך, זיי זענען געגאנגען קיין איטאליע, און זיי האבן דערציילט באריכות פארן סאטמאר רב כאילו ער וואלט געווען אינטערעסירט, אלע פרטים פון די נסיעה, און ער איז אזוי נתפעל געווארן, זייער שיין, זייער שיין. סוף פרעגט ער זיי, וואס איז מיט פרנסה? כ'מיין דאס דאך, וואס איז מיט די געשעפט? און מ'האט אויפגעהאנגען א sign ביי די געשעפט אז מ'איז פארמאכט פאר 2 חדשים, ווייל מ'גייט אויף vacation. דו האסט נישט מורא די customers גייען פארלוירן ווערן? זאגט ער, ניין, אלץ נארמאל, ווייל מ'הענגט אויף א sign פארדעם, it's everything is okay. האט ער געזאגט, איך פארשטיי נישט, האסט מיר געזאגט אז דו הענגסט אויף אז טאמער זיין פארמאכט וועט מען גיין ערגעץ אנדערש, ביסט יעצט געווען פארמאכט פאר 2 חדשים, האסט זיך גארנישט געזאגט, why should there be a difference? דברים היוצאים מן הלב נכנסים ללב, זענען געווארן שומרי שבת גמורים, און eventually האבן זיי אויפגעצויגן גוטע דורות, beautiful דורות, אבער די קינדער לערנען שוין אין תורה ודעת, אזוי האט עס סאטמאר רב געזאגט, די קינדער לערנען שוין אין תורה ודעת, האב איך געפילט א אחריות, מיינע קרובים זענען יעצט צוריק געקומען, איך האב געהאט א חלק דערין, דארף איך זיי ווייזן some special attention, האב איך נישט געוואלט זיי זאלן ווארטן, האב איך זיי אריינגעלאזט right away. זאגט די גמרא, רב גביהא מבי כותל, רב גביהא פון די שטאט כותל, אמר האט געזאגט, הני, די מעשה פון די אידן מיט די גוי וואס זענען געקומען פאר רבא, ס'איז נישט געווען קיין שאלה וועגן שבת, נאר וואס דען, שתילי דערלה הוו, זיי זענען געווען ארבעטארעס וואס האבן געפלענטעד ערלה ביימער, דאס הייסט פרישע ביימער די ערשטע דריי יאר, זיי האבן געארבעט באריסות, און די ערשטע דריי יאר איז דאך דא די פראבלעם פון ערלה, האבן זיי געמאכט א deal, דו ארבעט די ערשטע דריי יאר, דו גוי ארבעט די ערשטע דריי יאר, דו וועסט נעמען די פירות פון די ערשטע יאר, איך וועל ארבעטן די צווייטע דריי יאר, און מען וועט זיך אויסגלייכן, דאס וועט זיין מיין pay. So עובד כוכבים אכל שני דערלה, די גוי האט געגעסן די יארן פון ערלה די ערשטע דריי יאר, ס'איז anyway אסור פאר די איד, די גוי מעג ארבעטן it's not a problem, וישראל שני דהיתרא, די איד האט געגעסן די יארן פון היתר, in other words years four five און סיקס. אתו לקמיה דרבא זיי קומען פרעגן א רבי איז דאס א פראבלעם אדער נישט? שרא להו האט רבא גע'פסק'נט. So even though זיי האבן מקבל געווען די אריסות בסתם, so די אחריות ליגט אויף ביידע צו ארבעטן, but since they had a deal אז די גוי גייט באקומען פאר די ערשטע דריי יאר, די איד גייט ארבעט באקומען פאר די נעקסטע דריי יאר, איז עס נישט קיין איסור, אפילו אויב די גוי איז די שליח פון די איד, ווייל א איד בעצם מעג ארבעטן בשנת ערלה, די issue איז נישט די ארבעטן מיט שנת ערלה, עס איז נישט אזוי ווי שמיטה, די issue איז די עסן און הנאה האבן פון די פירות, דאס איז אסור, נישט די ארבעטן מיט די קרקע אדער מיטן בוים. אזוי אויך קען מען נישט אסר'ן אלס הנאה פון פירות, ווייל ווען די איד נעמט זיינע פירות נאכדעם זאל עס הייסן כאילו ער האט עס אפגעקויפט די ערשטע דריי יאר מיט דעם, that's not a problem, ווייל ס'איז מ'קוקט עס אן אזוי ווי זיי האבן באקומען separate חלקים, דו האסט באקומען דיין דריי וואס איז מותר פארן גוי, די איד האט באקומען זיין דריי, that's not a issue. פרעגט די גמרא, וויאזוי קען דאס דאס זיין די ריכטיגע מעשה? והא איתיביה רבינא לרבא, רבינא האט געפרעגט א קשיא פאר רבא, רבינא האט געפרעגט פון א ברייתא וואס רעדט וועגן מלאכה בשבת, דער גוי איז דער שליח פון די איד, לויט דיין מעשה איז בכלל נישטא קיין קשיא, מען רעדט וועגן ערלה, ס'איז א זאך וואס די עצם ארבעט אין די ערלה איז נישטא קיין איסור, how could you compare it to שבת וואס בשליחות איז דא א issue א איסור צו טון די עבודה, so קען נישט זיין אז דאס איז געווען די מעשה. זאגט די גמרא לאתויי סייעא, ביסט גערעכט, נישט ס'איז געווען א קשיא פון די מעשה פון ערלה, ס'איז געווען א ראיה צו ערלה, in other words, ווי האט נח געקענט אריינגיין אין די תיבה אויב ער איז געווען בלינד? אויף דעם איז די תירוץ, ער איז נישט געווען בלינד האט ער געקענט אריינגיין, so האסט אנגענומען א מעשה אז מ'רעדט וועגן שבת האסטו געפרעגט א קשיא, מ'רעדט נישט וועגן שבת, אויב אזוי איז נישטא קיין קשיא מ'רעדט סתם, ער האט געברענגט א ראיה, in other words, כ'האב דיר געברענגט די ברייתא צו ווייזן, די תנא לערנט אונז גבי מלאכת שבת, אויב האסט דיך אויסגענומען פארדעם איז עס מותר, גיי איך ארויסלערנען אז טאמער איז נישטא קיין איסור פאר די גוי עס צו טון, אויב ס'נישט דא קיין איסור ווייל די גוי טוט א שליחות פאר די איד איז עס מותר completely און עס איז נישט די עצם זאך די איד האט תועלת דערפון למעשה ער גייט ווערן געצאלט זאל הייסן אז ער האט הנאה געהאט פון שבת און ס'זאל זיין אסור. די זעלבע זאך לגבי א איד און א גוי וואס ארבעטן צוזאמען מיט ערלה איז נישטא קיין איסור אויב די גוי גייט נעמען די ערשטע דריי יאר נאכדעם גייט די איד עס טון ווייל ס'נישטא קיין איסור פון שליחות ווייל ס'איז מותר פאר די איד צו ארבעטן אויפן פעלד אויב אזוי there's nothing wrong it's a good split and it's fine. פרעגט די גמרא ווייטער, אבער והא איכסיף, רבא איז דאך שטייט אין די גמרא געווארן פארשעמט, so קענסט מיר טאמער ס'איז א ראיה וואלט ער נישט געווארן פארשעמט, אויב ס'איז א קשיא קענסטו זאגן okay, he felt defeated, וואס איז געווען? זאגט די גמרא, לא היו דברים מעולם, די חלק פון די מעשה, it never happened, ווייטער, ער איז נישט געווען בלינד, ער איז נישט אריינגעגאנגען אין די תיבה בלינדערהייט, ער האט געטראגן sunglasses, it's not a issue, אויב אזוי פרעגסט מיך א קשיא ווי אזוי איז געשען, ס'איז נישט געשען, ס'איז קיינמאל נישט געווען. so די ברייתא האט צוגעברענגט דריי אופנים פון היתר ואיסור ווען א איד און א גוי צוטיילן זיך די פעלדער מיט די ארבעט שבת די וואכן, מען האט זיך אויסגענומען, מען האט זיך נישט אויסגענומען, און טאמער מען האט זיך צוטיילט שפעטער. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין סתמא מאי? מען זאגט נישט, מען נעמט זיך נישט אויס פארדעם, מען נעמט זיך נישט אויס נאכדעם, מען האט גארנישט זיך אויסגענומען פארדעם, וואס וועט זיין די הלכה? צי זאג איך היות די מלאכת שבת ליגט אויף ביידע, אויב די איד גייט נעמען האלב פון די פירות איז ער מגלה that he appreciated די ארבעט אין שבת, אויב אזוי גייט די גוי הייסן שליחו פון די איד און ס'זאל זיין אסור, אדער קען זיין היות מ'האט נישט בפירוש זיך אויסגענומען אז ער ארבעט שבת און ער ארבעט זונטאג, הייסט עס נישט אזוי ווי ער איז די שליח פון די איד, it shouldn't be a problem. זאגט די גמרא, תא שמע, לאמיר פושט זיין פון די ברייתא, שטייט אין די ברייתא, אם התנו מתחילה מותר, אויב מ'האט זיך בפירוש אויסגענומען זונטאג איז אינגאנצן די איד'ס, שבת איז די גאנצע די גוי'ס דעמאלסט איז עס מותר, איז משמע נאר ווייל דו האסט דיך אויסגענומען פאר דעם איז עס מותר, הא סתמא טאמער האסטו נישט געזאגט בפירוש אסור וואלט עס געווען אסור. פרעגט די גמרא, אימא סיפא, לאמיר קוקן אויף די סיפא, ביי די end פון די ברייתא שטייט, אם באו לחשבון, מען האט שוין געענדיגט די ארבעט פון די גאנצע יאר, זיי מאכן יעצט א סך הכל, they doing a reconciliation, יא, reconcile, יא, זיי קומען מאכן די חשבונות, איז דעמאלסט איז אסור טאמער האסט דיך נישט אויסגענומען פריער, איז משמע, הא סתמא, טאמער האסט נישט געמאכט די חשבונות, מותר וואלט עס געווען מותר, which one is right? אלא זאגט די גמרא מאי האי ליכא למשמע מינה פון די ברייתא נישטא קיין ראיה קענסט נישט פושט זיין די שאלה וואס וועט זיין די דין ביי סתמא אויב מען האט זיך נישט אויסגענומען so ממילא בלייבן מיר אונז האבן נישט קיין תירוץ להלכה למעשה שרייבט די רמ"א אז במקום הפסד גדול קען מען מיקל זיין אפילו מען האט זיך נישט אויסגענומען בסתמא במקום הפסד גדול קען מען מיקל זיין דאס פרעגן א רב, שכוח, און on that note לאמיר אויסרופן צוזאמען, הדרן עלך לפני עדיין, הדרן עלך לפני עדיין, הדרן עלך לפני עדיין. נעקסטע פרק גייט רעדן וועגן פארשידענע איסורים וואס חז"ל האבן גע'אסר'ט וועגן די terrible מעשים, די התנהגות פון די גוים, די פארמיסטע התנהגות פון די גוים, be careful. זאגט די הייליגע משנה, אין מעמידין בהמה בפונדקאות, מען טאר נישט אוועקשטעלן קיין אידישע owned בהמות בפונדקאות של עובדי כוכבים, ווייל לאמיר עס רופן ביי די hotels פון די, ביי די שטאל פון גוים, so ס'איז א האטעל פאר מענטשן, און ס'געווען special parking spots פאר די בהמות, so דאס איז די original Tesla chargers, מ'האט דארטן אראפגעלייגט אביסל עסן אביסל צו טרינקען, פאר די בהמות זאל דארטן האבן וואו זיך אויסצורוען. so טאמער ס'איז owned ביי א גוי טאר מען נישט, פארוואס? מפני שחשודין על הרבייה, זיי זענען נחשד, די גוים זענען נחשד אויף וואוינען מיט די בהמות, און בני נח זענען אסור אויף דעם as well, ווייל די פסוק זאגט על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד, און פשוט טראכט מען די פשוט'ע טייטש וואלט איינער געזאגט וואס מיינט והיו לבשר אחד בשעת מ'איז צוזאמען דעמאלס איז לבשר אחד, אבער רשי אויפן פלאץ זאגט גלייך ס'מיינט נישט דאס, ס'מיינט אז ווען ס'ווערט געבוירן א קינד דעמאלס איז דער קינד בשר אחד צוזאמגעלייגט פון די צוויי עלטערן, דאס מיינט לבשר אחד, און ממילא ווען מ'וואוינט מיט א בהמה היות מ'קען נישט ווערן טראגעדיג איז עס נישט לבשר אחד איז די גאנצע ביאה אסור, קומט אויס דא א איסור פון לפני עור לא תתן מכשול. אזוי אויך, ולא תתייחד אשה עמהן, א פרוי זאל זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי, מפני שחשודין על העריות, מ'האט מורא זיי גייען זינדיגען, מכשיל זיין די פרוי. און אזוי אויך, ולא יתייחד אדם עמהן, סתם א איד, אפילו א מאן, זאל זיך אויך נישט מייחד זיין מיט א גוי, פארוואס? מפני שחשודין על שפיכות דמים, זיי זענען נחשד צו הרג'נען א איד. so דער דין איז שייך ביי פלעצער ווי די גוים זענען נישט מקפיד, לאמיר טראכטן פון דייטשלאנד פאר די מלחמה, ווי מען איז נישט מקפיד ווען א גוי הרג'ט א איד האט מען אים גארנישט געטון, דארף מען מורא האבן דארף מען זיין זייער careful, אבער טאמער די גוי ציטערט צו הרג'נען א איד אזוי ווי אין אמעריקע היינטיגע צייטן א גוי וואלט געציטערט פאר הרג'נען א איד פונקט אזוי ווי הרג'נען א גוי, לכאורה וואלט נישט געווען קיין פראבלעם דארף מען נישט חושש זיין אזוי שרייבט דער חוות יאיר. so ר' אברהם גאניכאווסקי איז אמאל געפארן אויפן קיין צום הר הזיתים. און מיטגענומען א בחור מיט זיך, און בטעות די זיי איז אריינגעפארן אויפן וועג איז אריינגעפארן אין א אראבישע דארף, און ס'האט אים געכאפט א פחד, ער שרייבט דארט אז ווען די עפעס א קאר האט געפיפן די horn לעבן אים, האט די בחור שוין געמיינט אז ס'איז finished, אבער רבי אברהם איז דארט געזעצן מיט א מין רואיגקייט, כאילו לא היה, גארנישט געשוויצט, completely completely רואיג, איז ארויסגעגאנגען פון די קאר, זיי פרעגן א אראבישע טעקסי, אפשר קענסטו אונז צוריק נעמען צו בר אילן? זאגט דער אראבער, איך בין אזוי, ער איז געווען אזוי אינעווייניג אין דער דארף, ער איז כמעט נישט ארויסגעגאנגען, ער ווייסט אפילו נישט די וועג קיין בר אילן. זאגט איך וועל דיך ווייזן, און רבי אברהם האט זיך געזעצט מיט א רואיגקייט, געוויזן אהין, אהער, אהין, אהער. און ענדיגט מען finally came to safety, פרעגט אים דער בחור, ווי קומט צו דער רבי אזא רואיגקייט? ווי, מ'איז דאך געווען אין א אראבישע דארף, עס איז א פחד, א שרעק, מען האט געהארגעט דארטן, it was a scary thing, ס'איז א dangerous זאך. האט ער געזאגט, רבי אברהם געענטפערט, איך האב מיך מתבונן געווען, האט דער פלאץ א דין מקום סכנה אדער נישט? איז דא א דין סכנה דא אדער נישט? איך האב געטראכט אז די גוי צו הרג'נען, די אראבער צו הרג'נען א איד בגלוי אינמיטן טאג, גייט ער מורא האבן. אויב אזוי האט עס נישט קיין דין סכנה. אז ס'האט נישט קיין דין סכנה וואס האב איך מורא צו האבן? זעט א א וועג ווי א ערליכע איד טראכט. אלץ גייט מיט די תורה. אויב די תורה איז, אויב ס'איז נישט קיין מקום סכנה, there's nothing to worry about. די תורה זאגט אז מ'דארף נישט, ממש די פסק פון די חוות יאיר. האט ער געזאגט. יא, רבי דויטש. לייב גרין. זיי האבן גערעדט אויפן בעל שיר. That's gutsy also, but אבער יעצט אויף די חוות יאיר אז אויב זיי האבן מורא פון הרג'נען א איד אזוי ווי הרג'נען א גוי גייט עס נישט טון בגלוי, שטימט עס זייער גוט מיט די מעשה פון ר' אברהם, ס'איז נישט קיין סכנה. א רב האט אים געזאגט, רב אלישיב עפעס, ניין? בהמות you know חיות are not afraid of are not he said no you're wrong if a person איז א אויסגעארבעטע איד then they are so then he said prove it so he went to ask a שאלה this is what I meant he went to ask a שאלה and he told him אויב דו האלטסט ביי זיך טאקע that you live your life properly זאלסטו גיין because דו קענסט אויפטון געוואלדיג. okay, אז מ'לערנט אין משנה א גוי איז נחשד על הרבייה. פרעגט די גמרא ורמינהי, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט, לוקחין מהן בהמה לקרבן, מעג קויפן פון א גוי א בהמה וואס דו גייסט ברענגען פארן בית מקדש פארן באשעפער. איי, ואין ואין חוששין, מ'דארף נישט מורא האבן ס'זאל זיין פסול פאר א קרבן, לא משום רבייה, טאמער די בהמה האט געוואוינט מיט א מענטש, ולא משום נרבעה אז א מענטש האט געוואוינט מיט די בהמה, ולא משום מוקצה נישט אז מ'האט מייחד געווען די בהמה פאר עבודה זרה, ולא משום נעבד און נישט אז קען זיין מ'האט שוין געדינט עבודה זרה פאר די בהמה, we're not worried about it. זאגט די גמרא בשלמא מוקצה ונאבד ביסטו נישט חושד, ווייל למיתה דאקציה טאמער האט עס מייחד געווען פאר עבודה זרה אדער אפילו געדינט פאר עבודה זרה ומיתה דפלחיה אויב האט עס געדינט פאר עבודה זרה לא הוה מזמן ליה זיי פארקויפן נישט זייערע געטשקעס. אבער אלא רביה ונרביה אויב זיי זענען נחשד אז זיי טוען די עבירה מיט בהמות, ליחוש דארף מען מורא האבן וויאזוי קענסטו קויפן א בהמה פון א גוי פאר א קרבן אפשר האט ער געוואוינט מיט די בהמה. אמר רב תחליפא אמר רב שילא בר רבינא משמיה דרב, עובד כוכבים חס על בהמתו שלא תעקר, היות דורך רבייה גייט די בהמה נישט קענען האבן קיין קינדער גייט זי זיך נישט אליינס קאליע מאכן, so די גוי'אישע בהמה איז האט א חזקה אז ס'איז ריין מ'האט נישט געזינדיגט מיט עס ווייל טאמער ווייל ער וואלט זיך נישט געשאסן אין די פיס, מה שאין כן א צווייטנס בהמה דארף מען מורא האבן קען זיין ער האט געוואוינט מיט עס ווייל he doesn't have that monetary loss, פארדעם זאגט די משנה אויב האסט געלאזט ביי א גוי'אישע האטעל דארפסטו מורא האבן די גוי האט געוואוינט מיט די בהמה. זאגט די גמרא okay, הא תינח נקבות, קענסטו מיר זאגן דאס איז דער חשש אז דורך דעם וואס א מענטש וועט וואוינען מיט די נקבה בהמה עט ער נישט קענען האבן קיין עט זי נישט קענען האבן קיין קינדער, אבער זכרים וואס ווערן נישט נעקר דורך רבייה, מאי איכא למימר, וויאזוי קען מען מקריב זיין א קרבן זכר פון א גוי וואס מען האט געקויפט ביי א גוי, קען זיין א גוי האט געוואוינט מיט עס. אמר רב כהנא אפילו ביי די זכרים זענען זיי זיך אויך טוען זיי נישט זינדיגן, פארוואס הואיל ומכחישין בבשר, די פלייש ווערט somewhat affected דערפון און זיי ווילן זיך נישט קאליע מאכן, ממילא טוען זיי דאס נישט, דיין בהמה האבן זיי נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא אלא הא דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז לוקחין בהמה מרועה שלהם מען מעג קויפן א בהמה פון א פאסטוך פון א גוי'אישע פאסטוך ליחוש זאל מען מורא האבן דילמא רבעה לה קען זיין ער האט געוואוינט מיט די בהמה און ס'איז נישט זיין בהמה so ממילא he has nothing to lose גייט ער נישט מורא האבן צו זינדיגן מיט עס. זאגט די גמרא רועה שלהם מתיירא משום הפסד שכר ער האט מורא אז זיין גוי'אישע חבר וואס own ט די בהמה גייט אויסגעפינען וואס ער האט געטון און ער גייט אים בילען ער גייט אים claim ען אינשורענס ער גייט אים אריינלייגן א claim ממילא גייט ער עס נישט טון ווייל ער וויל נישט די גוי זאל deduct ן פון זיין paycheck. אלא הא דתניא, דאס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אין מוסרין בהמה לרועה שלהם, מען טאר נישט איבערגעבן קיין אידישע owned בהמות פאר א גוי, גוי'אישע פאסטוך, ווייל מען האט מורא דער פאסטוך גייט וואוינען מיט עס. לימא זאל מען זאגן, רועה שלהם מתיירא האט מורא ווייל קען זיין די איד גייט אים כאפן משום הפסד שכרו, ער גייט deduct ן זיין געלט. זאגט די גמרא, אינהו דידעי בהדדי, די גוים וואס ווייסן, זיי טוען עס אליינס, זיי ווייסן ווען א פאסטוך טוט עס, אויב אזוי מרססי האט דער פאסטוך מורא קען זיין די גוי, די גוי'אישע owner גייט אים כאפן. אנן דלא ידעינן בהו, אונז אידן וואס זענען זייער אפגעהיטן פון אזעלכע עבירות, לא מרססי, האט דער גוי נישט מורא צו טון ווייל ער טראכט אז דער איד גייט נישט כאפן, דער איד גייט נישט באמערקן אז ער האט געזינדיגט. קומט אויס דער גוי'אישער פאסטוך גייט נישט קומען וואוינען מיט א בהמה וואס ער האט איבערגעגעבן פאר א גוי'אישע פאסטוך, פון א גוי'אישע owner, אבער ס'גייט קומען צו א אידישע בהמה גייט ער עס יא טון. אמר רבה, האט רבה געזאגט א אינטערעסאנטע statement. היינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן, מחטבא גללא בזא. די וועג ווי אזוי מען שניידט גלאז, איינע פון די וועגן איז, מען מאכט א זייער זייער דינע קריץ. איינמאל מען לייגט א דינע קריץ מיט א מעסערל, מיט א, כ'ווייס נישט מיט ווי שארף, א glass cutter, יא אבער זייער דין, you put something under it and then the pressure, diamond dust מיט א special מעסער, but the pressure, the weight, makes the perfect crack. די זעלבע זאך איז מיט marble. די דינע קריץ גייט מאכן די crack. so מחטבא גללא בזא, אזוי ווי די קריץ צורייסט, צוברעכט, די marble, רגלא בחבריה ידע, אזוי אויך איינער וואס טראגט רכילות ווייסט זיין חבר, אין other words מען זאגט אז די גוי גייט באמערקן די גוי וואס האט געזינדיגט מיט זיין בהמה, די איד גייט נישט באמערקן, אז פארוואס ווייל זיי קענען זיך אויס, די זעלבע זאך איינער וואס רעדט רכילות איז א מבין אויף יענעמס רכילות as well איינער פארן צווייטן, מען זעט די יסוד זייער שטארק אין די bungalow colonies, און פארשידענע אנדערע פלעצער ווי עס איז נאר דא קיפקעס, טייל מענטשן מען רעדט ראובן בארעדט שמעון, און די קיפקע שטייט און מען האט נישט וואס צו זאגן אפילו, אבער מען שטייט ווייטער, וואס איז פשט? ווייל דער מענטש וואס וויל בעצם אהיים גיין האט מורא ער גייט זיין next אויפן טיש, ער קען די חברה, די חברה וואס רעדן רכילות קענען זיך איינער די צווייטע, בלייבט מען אזוי שטיין ביז eventually צופידלט זיך אינגאנצן, דעמאלטס גייט יעדער איינער אהיים. און מען זעט די יסוד וואס מען שמועסט אן די גמרא זעט מען די וואך אין די פרשה מיט בלעם, right? די חמור האט זיך געטענה'ט מיט מיט בלעם און ער האט געזאגט אז עס איז געווען מעשה אישות ממש, ממש געוואוינט מיט עס, זעהט מען אז עס איז געווען א infested קראנקייט וואס איז געווען דעמאלס אין די וועלט. Now די reason צו קויפן בהמות פון גוים איז ווייל דער גוי וויל נישט קאליע מאכן און ס'וועט ווערן א עקרה, ס'וועט נישט קענען געבוירן, אדער ביי די זכרים אז ס'וועט מאכן שוואך די פלייש. פרעגט די גמרא אי הכי זכרים מנקבות לא ניזבין, זאל זיין אסור צו קויפן בהמות זכרים פון גוי'אישע owners פרויען דחיישינן דילמא מרבי ליה עילוה, קען זיין זי האט גענומען די בהמה אויף זיך, און דא גייט די פלייש נישט ווערן, נישט נישט ס'גייט ווערן א עקר, די פלייש ווערט נישט שוואך, היות אלע גוים including די פרויען זענען נחשד על הרבייה, פארוואס מעג מען קויפן א בהמה מקריב צו זיין פאר א קרבן פון א גוי? זאגט די גמרא, כיוון דמגרה בה, איינמאל די פרוי גייט וואוינען מיט די בהמה, מרתתה, גייט זי עס נאך chase ן, זי גייט וועלן זיין נאכאמאל, אויב אזוי גייט זי זיך שעמען, זי גייט נישט וועלן. נאר דאס איז דווקא ביי איר בהמה, פארוואס? ווייל זי האט די בהמה ביי זיך אין שטאל, יעדע מאל זי גייט אדורכגיין גייט די בהמה ווערן צעווילדעוועט, גייט זי זיך שעמען עס צו טון. ווען עס קומט אבער צו א אידישע בהמה, גייט זי, היות ס'איז נאר temporary, האט זי נישט מורא די בהמה גייט באמערקן, גייט ווערן excited, גייען מענטשן נישט באמערקן, דעמאלס זענען זיי נחשד אז זיי גייען זינדיגן. so ביי די אייגענע גוי'אישע בהמות, not a problem, קענסטו קויפן פאר א קרבן, א אידישע בהמה זאלסטו נישט פארקן ביי א גוי. אלא הא דתני רב יוסף, רב יוסף האט געלערנט אין א ברייתא, ארמלתא, א אלמנה, לא תרבה כלבא זאל נישט אויפציען, א אידישע אלמנה זאל נישט אויפציען א הונט אין זיך אין שטוב, ווייל מ'האט מורא זי וועט האבן א שוואכע מינוט זי וועט וועלן וואוינען מיט די הונט. ולא תשרי בר בי רב באושפיזא, א בחור'ל זאל נישט איינשטיין ביי א פרוי ביי זיך אינדערהיים, ווייל מ'האט מורא קען זיין אז מען האט ארויסגעמאכט חשד אז ער האט זיך מייחד געווען מיט די פרוי, און ממילא גייט גייט ארויסקומען rumors אז ער האט געזינדיגט מיט די פרוי. נאר למעשה, נישט נאר א בחור איז א פראבלעם זיך מייחד צו זיין מיט א פרוי, anybody, נישט נאר א תלמיד ישיבה, נאר any איד איז א issue זיך מייחד צו זיין מיט א צווייטע אידישע פרוי. די רמב ם שרייבט די ברייתא ווילן צולייגן אז א תלמיד א תלמיד פון די ישיבה, א בחור'ל זאל נישט וואוינען בקביעות אפילו אין איין חצר מיט א אלמנה, אפילו ס'דא אנדערע מענטשן דארטן, ס'איז נישטא קיין איסור יחוד, אויב מ'רעדט וועגן איסור יחוד, it's nothing exclusive צו די בן ישיבה, אויב ס'איז א וואוינסט אין א חצר, אפילו ס'דא אנדערע מענטשן, זאל א בחור נישט וואוינען אין די חצר בכלל, וואס זאל נישט זאל נישט זיין א מקום צו זאגן אז ס'איז געווען א חשד. זאגט די גמרא בשלמא בר בי רב פארשטיי איך פארוואס כ'האב מורא אז ער גייט זינדיגען, ווייל צניע ליה, דער בחור איז א איידעלער בחור, ער גייט נישט רעדן אז ער האט געזינדיגט, ממילא גייט מען גייט קענען די עבירה דורכגיין without being noticed. אלא כלבא, אבער דו רעדסט וועגן וואוינען מיט א הונט, כיוון דמגרה בה, איינמאל זי גייט וואוינען מיט די הונט, גייט ער זי נאכלויפן, מרתתה גייט זי מורא האבן צו וואוינען מיט די בהמה. אויב מען האט מתיר געווען אז די גוי קען מען קויפן א בהמה פון אים אלס א קרבן ווייל ער גייט נישט זינדיגען, ווייל טאמער יא גייט די בהמה chase ן די פרוי, פארוואס זאל מען נישט מתיר זיין פאר די אלמנה צו האבן א pal, צו האבן א companion ביי זיך אינדערהיים, איי זי וועט וואוילן? ניין זי וועט מורא האבן ווייל מענטשן גייען זען. זאגט די גמרא, כיוון דכי שדיא לה אומצא מיסרך אבתרה, ווען די א מענטש געבט צו עסן א פלייש קוק און לייגט ארויס מילך פאר די קאץ קומט ער צוריק נאכאמאל און נאכאמאל. דו גייסט געבן פלייש גייט די הונט אויך נאכלויפן די פרוי, מימר אמרי אינשי מענטשן גייען זען אה די הונט טאנצט ביי די פרוי, האי דמיסרך אבתרה איז נישט ווייל ער זי האט געוואוינט מיט אים, נאר משום אומצא דקא מיסרך ווייל ער האט געגעבן פלייש צו עסן ממילא that's why he's chasing, אויב אזוי האט מען מורא זי וועט זיך קענען protect ן, פאר דעם זאגט מען מען זאל נישט האבן קיין הונט ביי אלמנה אין שטוב. פרעגט די גמרא נקבות אצל נקבות מאי טעמא לא מייחדינן? פארוואס טאר מען נישט מייחד זיין בהמות נקבות מיט א גוי'אישע פרוי א נקבה? לכאורה איז דאך קלאר אז ס'נישטא קיין חשש, ס'נישט שייך קיין רביעה ביי דעם, what should be the problem? אמר מר עוקבא בר חמא, מפני שעובדי כוכבים מצויין אצל נשי חבריהן, די גוים דרייען זיך ביי זייער חבר'ס פרויען אלץ זנות, ופעמים שאינו מוצא, אמאל טרעפט זיך אז ער קומט צו די חבר'ס הויז און די פרוי איז נישט דארט, ומוצא את הבהמה, ער טרעפט די אידישע בהמה דארטן, ורובע און ער גייט וואוינען מיט די אידישע בהמה. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ אפילו מוצא אפילו ווען די ווייב פון זיין חבר איז דארט, נמי רובע וועט ער אויך וואוינען מיט די אידישע בהמה. פארוואס? דאמר מר אונז האבן געזאגט, די חזל האבן געזאגט, חביבה עליהן, די גוי האט אזוי ליב בהמתן של ישראל, יותר מנשותיהן, מער ווי די אייגענע ווייבער, אויב אזוי אפילו אויב די חבר'ס ווייב איז דארטן גייט ער אפשר זינדיגען מיט די אידישע בהמה. now, נישט נאר בהמות ישראל, נאר אפילו זייער אייגענע בהמות שטייט אין תוספות חכמי אנגליה איז מער באליבט ווי זייערע פרויען. די פרויען דארפן געבן די credit card, I guess there's expenses, there's issues with it, די בהמה there's no expenses. נאר וואס דען? די אייגענע בהמות האבן זיי נישט געוואוינט ווייל זיי האבן נישט געוואלט ס'זאל ווערן א עקר, אדער די פלייש וועט ווערן קאליע. ממילא האבן זיי זיך צוריקגעהאלטן אפילו מיט א צווייטע גוי'אישע בהמה. אבער ס'קומט צו א אידישע בהמה suddenly they had no worries about it, זענען זיי נחשד אויף דעם. דאמר רבי יוחנן, בשעה שבא נחש על חוה, ווען נחש איז א אינטערעסאנטע גמרא, אונז ווייסט מען אלעמאל וואס האט דער נחש געטון, ער האט איבערגערעדט חוה. דא זאגט די גמרא אז ער האט געוואוינט מיט חוה, הטיל בה זוהמא, ווען דער נחש האט געוואוינט מיט דער חוה, האט ער אריינגעלייגט אזא poison אז עס וועט זיין א נסיון א תאווה לדורות עולם אז מען זאל וועלן זיין מיט בהמות. so ווען דער פסוק זאגט דארטן הנחש הרשיעני, דרש'נט מען די ווארט הרשיעני כאילו א לשון פון נישואין, הרשיעני, האט חתונה געהאט מיט מיר, in other words געווען א לשון פון ערווה, א לשון פון גילוי עריות, א לשון פון נישואין. now די מהרש"א זאגט אז א מענטש וואס איז געבוירן געווארן בצלם אלקים איז די גוף, די נשמה, אלעס איז ריין completely, but ווען די נחש האט געוואוינט מיט חוה האט אריינגעלייגט אזא זוהמא איז די מענטש געווארן אזוי ווי אלע בהמות און ס'דא א צד טומאה וואס האט געברענגט די שורש פון אלע עבירות ממילא איז דא די issue פון זנות מיט בהמות. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז מ'האט מורא אז א מענטש גייט וואוינען דער נחש האט אריינגעלייגט דער poison א מענטש גייט גייט וואוינען מיט א בהמה ישראל נמי זאל מען זיך זארגן ביי א איד אויכעט פארוואס האט מען נישט מורא אז א איד גייט וואוינען מיט א בהמה? זאגט די גמרא ישראל שעמדו על הר סיני די אידן וואס האבן זענען געשטאנען ביי הר סיני פסקה זוהמתן it was completely removed די פסוק זאגט אין שיר השירים כלך יפה רעיתי ומום אין בך completely clean at that moment even אויב חטא העגל איז צוריק געקומען, אבער היות די טהרה פון די פון די קבלת התורה איז געווען אזוי שטארק ס'האט נאך געבליבן אויף אזויפיל אז די תאווה איז נישט געבליבן ביי די אידן, דאס זאגט מען ביי די הגדה, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו, זאגן תוספות חכמי אנגליה, פארוואס? ווייל מ'האט אוועקגענומען די תאווה, פאר דעם אליינס האט זיך געלוינט צו קומען צו הר סיני. אבער עובדי כוכבים שלא עמדו על הר סיני לא פסקה זוהמתן, זיי האבן נאך אלץ די תאווה, די חשש אז זיי גייען וואוינען מיט די בהמה, ממילא keep your בהמות away from them. די גמרא זאגט אין שבת אז נישט נאר די אידן זענען געווען דארטן ביי הר סיני, נאר אפילו די נשמות פון די גרים, זיי זענען אליינס נישט דארט געווען אבער זייער מזל איז דארט געווען ממילא זענען זיי אפגעהיטן מיט דעם, און לאמיר זאגן א ווארט אויף די פרשה. בלעם האט געזאגט אויף זיך אליינס, נאום הגבר שתום העין. וואס הייסט? כי ער איז געווען בלינד אויף איין אויג. אבער די תרגום זאגט א אינטערסאנטע ווארט, שתום העין דשפיר חזי, פשוט טייטש, ער זעהט גוט. לכאורה וואס איז די שייכות צו שתום העין צו זעהן גוט, לכאורה איז א oxymoron, ס'איז exactly פארקערט. so אין ספר גן רבה ברענגט עס, שטייט אין מדרש, אז בלעם איז, פארוואס טאקע איז בלעם געווען א נביא? אז די גוים זאלן נישט האבן קיין טענה פארוואס טוען אונז עבירות, ווען אונז וואלטן געהאט א נביא וואס וואלט אונז מעורר געווען, וואלט אונז געווען ערליך. האט די אייבערשטער זיי געגעבן א נביא, נישט נאר ער האט נישט געהאלפן, ער האט נאך קאליע געמאכט אויך. אבער לאמיר טראכטן, די אייבערשטער להבדיל בין אלף אלפי הבדלות איז אזוי ריין און אזוי הייליג, ווי קען ער רוען אויף א טמא'נע פלאץ ווי בלעם? ער דארף גיין אויף א ריינע מענטש, א הייליגע מענטש, ווי האט ער געקענט רוען אויף בלעם וואס איז געווען אזוי מין טמא, מען זעט דאך וואסערע מיסע מעשים אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט, ער איז געווען busy מיט מיט בהמות, די עצה איז געווען, די אייבערשטער disconnected די אויג, די אויג האט נישט געזינדיגט, די אויג איז געווען clean, אויף דעם האט דער אייבערשטער געקענט רוען, זאגט דער תרגום שתום העין, ער איז געווען בלינד, אבער דער תרגום לייגט צו דשפיר חזי, פארוואס היות ער איז געווען clean האט ער געהאט רוח הקודש אויף די פלאץ, it was the only landing port וואו דער אייבערשטער כביכול האט געקענט רוען, און אזוי האט ער געקענט גוט זען. On that note, לאמיר דאנקען Rabbi מינצלעס פאר אפשטעלן די שיעור.